Qala al-muallif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi jami'i ulumihi fid darain, amin. Tsumma qala, bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu tasi'atu asyarah. Pembahasan yang ke-19 dari kitab Nasaihul Ibad. Ini bersumber dari seorang aulia Allah, an Yahya ibni Mu'adz Ar-Raji Al-Wa'idhi. Beliau ini adalah gelarnya orang yang memberi nasihat. Nama beliau Yahya ibnu Mu'adz. Mudah-mudahan berkah beliau ini yang punya pangkat dan kedudukan di sisi Allah, hajat-hajat kita, hajat dunia, hajat akhirat dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Lahu lisanun fir raja. Beliau ini punya lisan di dalam harapan. Jadi beliau ini kalau berbicara itu tidak pernah membuat manusia ini takut. Semua seperti memiliki harapan untuk masuk ke dalam surganya Allah. Ini karakter dari seorang aulia Allah, yaitu Syekh Yahya ibnu Mu'az. Khususan ini yang lebih mendominasi. Wa kalamun fil ma'rifah, dan beliau ini pun juga sering berbicara tentang makrifat kepada Allah. Bagaimana seseorang itu mengenal Allah, bagaimana kedudukan Allah dalam hidup dan kehidupan makhluk ini. Nah, ini beliau selalu membicarakan itu, sehingga pendengar di masa ini, di masa itu, di zaman beliau akan mengenal dan berbahagia menjadi hamba Allah Subhanahu wa taala. Kharaja ila Bilqa. Beliau ini keluar ke kota Belgia. Ini Bilqa ini ya Belgia ini. Wa aqama biha muddatan. Beliau lama tinggal di situ. Lama tinggal di situ. Kemudian waraja'a ila Naisabur. Kemudian beliau kembali ke kota Naisabur, Damaskus, Syria, Naisabur. Wa mata biha, dan beliau ini meninggal di sana tahun 258, sanata samanin wa khamsina wa mi'atain, yaitu beliau ini meninggal di tahun 258 Hijriah. Lawas sudah inilah, tahun nang masih steril ini agama kita, di tahun 258. Kalau kita kan sudah 1400 berapa ini? 24 kah? 20, 1400. Nah, luar biasa udah. Kita ini terpisah jarak lawan Nabi ribuan tahun udah. Oh, wajar aja ini simpang siur udah kisahnya tentang Nabi ini. Wajar aja agama Islam kita ini macam-macam paham. Karena apa? Karena di masa era keemasan kita ini sudah terpisah jarak jauh. Nang pian badalapan aja gin bapandiran nang batapak nih itu nah. Ini saikung lo memandiri misalnya kupu-kupu hinggap di kapala orang dungu misalnya. Nah, catuknya pulang nang ini bisa lain dah nih. Bisa kupu-kupu hinggap di kapala batu bisa udah. Ini hanyar parak banar masanya nih. Berubah udah. Apalagi zaman ini udah. Jadi pian jangan bingung wahini agama Islam ini macam-macam. Apalagi kita di Indonesia ini aneh. Ada nang mengaku jadi nabi umpatan. Ada nang mengaku jadi malaikat Jibril umpatan. Padahal ditangkap polisi Jibrilnya itu masih lagi diikuti. Hah? Mengaku nabi itu ya tuh ada pengikutnya. Apalagi sekadar mengaku wali. Ini. Jadi mudahan kita nih nah dengan adanya pelajaran nang kaya ini kita selamat zahir batin kita. Selamatan kita. Subhanallah. Kita terusakan lagi ini. Lalu kata beliau, tuba. Tuba. Tuba ini ada nang memaknai syajaratun fil jannah. Ada nang memaknai beruntung. Nah, kita maknai surga aja sudah. Surga. Surga. Siapa nang dapat surga ini? Liman tarakad dunya qabla an tatrukahu. Orang nang sudah meninggalkan dunia lebih awal sebelum dunia meninggalkan inya. Nah, ini jadi surga kena. Banyak kalo nih urang nih. Dan kita ini memang harus siap kena. Siap ditinggalkan oleh orang nang kita cintai atau siap kita meninggalkan orang nang kita cintai. Ini sebuah keniscayaan. Bagaimanapun kita menggenggam sekuat kemampuan kita untuk menggenggam orang nang kita cintai, pada akhirnya amun kada orang nang kita cintai meninggalkan kita, kita yang lebih awal meninggalkan orang yang kita cintai. Jadi kita ini harus siap untuk berpisah. Nang kada bisa mamisahi kita ini siapa yo? Nang wahuwa ma'akum aina ma kuntum. Beserta kamu di mana pun kamu tinggal. Ikam dikubur kah kaina beserta ini jua. Ikam waktu sakaratal maut kah beserta ini jua. Ikam kaina ribuan tahun terpendam di alam barzah kah bersama ini jua. Siapa? Wahuwa ma'akum aina ma kuntum. Huwallah subhanahu wa ta'ala. Yaitu Allah. Ini nang kada mamisahi kita. Nah, ini nang perlu kita akrabi behimat. Ini nang perlu kita jaga behimat agar jangan sampai lepas di genggaman kita. Maka Allahnya ini siapa? Nang kita proklamirkan di hadapan tangah orang banyak atau sendirian. Bismillahirrahmanirrahim. Selalu kita padahkan Allah ni Rahman Rahim. Selalu kita umum-umumakan di hadapan orang, Allahku ni Rahman Rahim, Allahku ni Rahman Rahim. Masa kaina kita umumakan Allah Rahman Rahim tarus? Minimal berapa ya? Minimal 17 kali kita. Mbah di sambahyang surah Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim. Begitu makan kaina kita, Bismillahirrahmanirrahim. Handak bebaju, Bismillahirrahmanirrahim. Hah? Handak minum, Bismillahirrahmanirrahim. Kita proklamirkan tarus Bismillahirrahmanirrahim. Allah ni Rahman Rahim. Masa Allah ini menyiksa kita? Si anu ni penyayangan jar kita, si anu ni penyayangan, ke mana-mana kita padahkan penyayangan, masa menampiling ke kita? Ini, nah, siap kaina kita ini ditinggalkan. Mudahan ketika kita ini berpisah dengan yang kita cintai, batin kita kuat. Banyak nang kada kuat batinnya ini, stres. Handak batimbai di jambatan, ditinggalakan kai nini. Nah, padahal sidin tu hanya kada batimbai tu, paling satangah bulan lagi mati jua. Nah, ada nang panyakit kada tahan, bagantung. Padahal jangannya dilihatakan gin panyakit nang itu kada usah mati bagantung, mati jua. Cuman kada sanggup. Nah, ini parlu kita di pangajian kini nang paham kah kita, nang kada kah, turun kita. Karena ini energi kebaikan ini akan mengumpul kepada kehidupan kita. Khasyi'in wal khasyi'at rahimakumullah. Untung ujar sidin surga bagi orang nang kawa maninggalakan dunia sebelum dunia maninggalakan inya. Kan tampulu kita ini nah punya kamampuan basidakah, punya kamampuan kawa badarma, jangan mahadang kaina-kaina. Banyak urang lagi mampu kada hakun basidakah, kada hakun badarma, hudah bangkrut hanyar kakalupuk handak baanu. Aku jar jakanya sugih kaya bahari kada bataha buhannya. Samutur pikap kusiapakan turuti pangajian di langgar tu. Lagi ka bapadah, lagi samalam kada bangkrut, jangan nukarakan ruti, turun ka pangajian kada. Sayup ngarannya. Jadi tampulu punya kesempatan, jangan sampai dunia ini badahulu maninggalakan kita, kita dahulu nang badahulu maninggalakan dunia ini. Mudahan Allah bimbing kita barataan. Nah, bila kita kaitu perilaku, kaitu perilaku, surga udah di tangan kita. Ujar wali Allah Ta'ala, Yahya bin Mu'az. Ya Allah, ya Allah. Dan Allah rahmati kita. Nah, ai al khairul katsir, ya makna tuba di situ. Al khairul katsir, kebaikan yang banyak, ya surga. Kebaikan yang banyak. Lawan siapa bagi urang nang punya kebaikan yang banyak, ya surga ini? Liman sarrafa amwalahu, bagi urang nang hakun menggunakan harta-hartanya fi anwa'il birri, pada macam-macam bentuk kebaikan, qabla dzihabiha anhu, sebelum hilang harta tadi dari genggamannya. Karena harta nang kita ada nang di ATM itu nah, nang di ATM, nang di buku tabungan kita, nang di dalam tas kita, itu tas tadi diandak dalam lemari, bah itu dalam lemari, di dalam lacinya, di dalam lacinya dikasak pulang. Itu nah, nang itu nah, itu dua banyak ampunnya lagi, banyak. Amunnya kita meninggal, ampun waris. Amunnya kita meninggal, langsung tuh pindah tangan tuh ampun waris. Amunnya anaknya ampat, lalakian dua, bibinian dua, lakinya saikung, nyata jua saikung laki lah. Nah, dapat tam seperempat nang laki dah. Dapat seperempat nih. Amun Datu Kalampayan nih dibagi dua tuh dulu. Jadi separuh dulu laki, hanyar seperempat. Anak asbah. Nah, ujar nang laki, anu, nak ai nah, anu duit nang bagian abah ampun mama ikam tu lah, anu abah ulah nggan jujuran gin. Babini pulang kah pian bah, ujar nang anak. Aur pian tarus hajar. Hanya sakali ini, ujar nang kawitan. Ha, labar am. Amun pian pang sebagai laki, sama jua seperlapannya bini, saparu dulu. Labar am, laki hanyar am. Saurang kada suah membawa sepeda motor itu ke mana-mana. Wayah ini laki hanyar dibawanya maunjun kariam kanan. Mimang kaitu, kada kawa lari kaluar, aku jua kaluar pada kubur, tampuli kaluar lah. Datang di mana handak kaluar? Paraturan itu dah. Nah, amunnya kada ampun waris, ampun api, waliyadzubillah. Bakabakaran, hanyar katahuan lawan saurang di bawah tilam 100 juta bisian duit. Jakanya kada kabakaran, kada katahuan urang kampung baduit 100 juta. Hah? Ampun api sakalinya. Badijapai sidin jadi habu. Badijapai sidin jadi habu. Atau kada ampun api, ampun panipu. Datang urang mahipnotis ka rumah. Dipandirinya, dipandirinya, lintuk sidin kada sadar lagi. Ada aja dan di bawah tilam duitku 100 juta, mangaluarakan lawan kantungannya, mancariakan nang pulang gintingan purun nang membuati. Ampun panipu. Pukuknya nang ampun kita nang mana yo? Nintu aja ringkasnya. Ma anfaqta, sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nang kita impakakan itu nah nang ampun kita. Nang 2000 tadi tu nah, nang kita impakakan nang itu nang ampun kita, nang hari Jumahat tadi kita buat di Cilingan. Nah, itu nang ampun kita. Nah, jadi amunnya urang ini beriman dengan Allah, beriman dengan Al-Quran, walal akhiratu khairul laka minal ula, kita kirimakan badahulu ampun kita. Kaitu kalu jar Syekh Sulaiman Ad-Darani pada pertemuan yang lalu. Kita makmurakan akhirat, maka kita handak mati tu. Tapi amun kita makmurakan dunia ngini, kita runtuh akhirat, takutan kita mati. Mudahan salamat kita berataan. Allah, han, inilah maka banyak contohnya ini nih. Buh, lagi baduit sidin. Habis bilang, heh. Amun di bakakawanan ini, maka bakakawanan tu kada ka pangajian nang baduit ini. Lagi kada baduit mau kapala. Baik udah baduit manukar bandana mauk pulang. Orang manyabu sidin. Ini pabila kada mauknya. Lagi kada baduit mauk kapala kada baduit. Udah baduit kalinya maulah mauk pulang nang ditukar. Kada pintar sama sekali nusia ini. Nah, tulak lawan kakawanan barapa haja dilinjai. Nah, dilinjai habis 5 juta, 10 juta, tatawa haja sidin. Baik udah wayah ini bakawan urang pangajian. Uma, aku jar bubuhannya aja kanya baduit nang kaya bahari. Bubuhan ikam nang ini kubawai makan ka suarga nintu. Jaka baduit kaya bahari. Wahini ruku haja minta lawan kawan, pandir wara nintu. Banyak nih kita nang batamuan nang kaya ini nih. Allah karim. Nah, amun pian handak surga, lakasi berdayaakan dunia nang dititipi Tuhan lawan kita ngini untuk kamakmuran akhirat sebelum inya maninggalakan kita. Ada nang dunia ini maninggalakan kita lagi balum mati udah ditinggalakannya. Nah, tarik, wal iyadzubillah, tarik tarus duit. Maapa tarik tarus duit? Nah, ka dokter nih, Pak. Ka dokter. Ada karasaan kena 20 juta, kada sigar. Di urang ka rumah sakit nang anu, ka rumah sakit, ka rumah sakit, pian. Amun sudah kita nih error, bilang jarang atau bulik tuh. Mun handak bertahan, amun ampih kada lagi. Itu peraturan dunia udah. Bertahan aja lagi, amun ampih kada. Urang tu lah stroke, wal iyadzubillah nih. Ampih kada lagi tak. Handak bertahan aja lagi. Amun babangat bisa. Ini pang kehidupannya. Memang ini bukan tempat tinggal dunia nih. Dunia ini tempat persinggahan. Ngarannya gin singgah. Umpat singgah lah satumat jar. Han, ada, ada. Amunnya umpat singgah lah, kaya apa jar urang? Sabubulan jar itu kada singgah ngarannya, bemalam. Singgah satumat. Buktinya satumat, pian nang baumur 50, 60 tahun nih, asa hanyar banar masa kakanakan bahari. Asa hanyar banar. Nah, berarti kamatian pian ni kada lawas lagi nih. Kada lawas lagi. Buktinya masa anak-anak kita asa hanyar. Aku jar asa hanyar banar jar bahari ini nih, lapangan bahari ini nih. Aku bakakalayangan bahari di sini nih. Wahini pang, wahini jadi parumahan jar. Ingat banar aku bahari jar. Padahal jar sidin bahari itu berapa yo? 40 tahun nang lalu. Asa hanyar banar. Hah? Pabila lagi kita nih handak kembali? Pabila? Nah, ujar sidin, satu surga bagi orang yang meninggalkan dunia sebelum dunia meninggalkan inya. Wah. Yang kedua, wa bana qabrahu qabla ayyudkhilahu. Dia membangun kuburnya sebelum inya memasuki kubur. Ini jadi surga jua kita. Kayapa garang mempersiapakan mati ini? Mempersiapakan mati itu bukan pian itu manjarat kain kapan. Nukar misalnya tiga lapis kain kapan, dijarat buat dalam lamari, kaina tangah malam dicium, dibuat. Kada itu. Itu tugas bubuhan rukun kamatian. Handak dipundutnya lawan kararas, kata sarah aja. Lain tugas pian itu. Nang menyiapakan mati itu adalah kita ini, nah, amun ada gawian bahari mazalim urang, lakasi minta maaf, minta halal, minta ridha. Itu persiapan mati nang sesungguhnya. Saurang tahutang 4-5 juta bahari, datangi urangnya, aku tahutang lawan ikam kada kawa bayar nah, cuma aku baniat handak mambayar. Tasarah ikam haja lagi. Amun handak ikam ambil rumah tu nah, amun hakun ikam mamalamakan ka rumah kam, aku kada bisi rumah lagi, tasarah kam haja. Oh, janya, biar ha dahulu, janya. Anu suratnya mana, aku ingkuti lah, janya. Ayo unjuk, kita handak itikad baik. Itu ngaran persiapan mati. Kada jangan nukar kapur barus, nah itu dicium kena tinggi, naik darah mencium kapur barus. Kada itu. Lawan tetangga bakas bamusuhan, bahualan, babaik-baik wahini lawan tetangga, itu nang ngaran persiapan mati. Ada ini kita salah persepsi. Nang ngaran persiapan mati itu manukar kain kapan lawan kapur barus, maandak di lamari, tapi kalakuan kada baubah. Biar kita kada baisian kain kapan itu di rumah. Biar kita manggigitir ha mencium kapur barus itu, tapi kita wayah ini nang bakas kada baik lawan tatangga baik. Bakas bahari lawan kawan bilang kadada mau akur, kita akur. Bahari kita, ya Allah, maambil duit urang jadi duit saurang dibulikakan. Nah, kaya apa bahari misalnya maambil duit urang, hanyar kada kaganangan lagi siapa-siapa ampunnya. Ada jalan taubatnya ujar para ulama nang paling efektif, maapa? Bausaha halal-halal kita. Apakah halal-halal? Bausaha. Nah, duit usaha itu sadakahakan lawan urang. Itu anunya, caranya taubatnya. Di samping kita ini mangirimi Fatihah lawan urang nang ada hak lawan kita. Kaya itu caranya. Dahulu kita mamabuk-mabukan, hari wayah ini kita handak taubat. Kaya apa cara taubatnya dari mabuk-mabukan itu? Nukar kita minuman apa nang paling dikatujui urang. Ini kita tahu kawan ini katuju banar minum banyu nyiur, tukarakan gratis banyu nyiur. Adak nah. Begitu kawan nang ini katuju banar pulang minum keriting daing, kada lawas nih, ya nang ginjal kena kawan nih. Tukarakan keriting daing, uma ajanya aku minum keriting daing nih kanyanyamanan nah. Tarima kasih banar ikam tukarakan. Misalnya nih, pokoknya apa nang halal makanan atau minuman dikatujui urang, itu tukarakan, hadiahakan, itu taubat dari bakas mengkonsumsi makanan nang haram. Mudahan kita salamatan barataan. Kayapa membangun kubur ngini? Bi an amila ma fihi taunisun fil kabar, dengan kita mengerjakan apa haja nang di dalam apa tadi menjinakkan, menghibur kita di kubur. Apa yu penghiburan kita di dalam kubur ni kaina? Membahagiaakan urang, idkhalus surur. Nah, datang kaina satu riwayat, urangnya sing langkaran. Janya pinandu lah pian lawan aku. Uma jar kita langkar banar ikam ni. Kada pinandu pang aku. Nah, aku ni tugasnya menghibur ikam di dalam kesendirian ini sampai kaina hari berbangkit, hari kiamat. Tugasku menghibur ikam supaya ikam jangan gelisah, supaya ikam jangan galau, jangan kacau, supaya ikam ini tidur seperti tidurnya pengantin di alam barzah ini. Siapa ikam? Aku adalah sururun, kebahagiaan, adkhaltahu fi qalbil mu'min, nang pernah ikam masukakan ke dalam hati urang nang beriman. Ada kalu kita nih kena urang ni nah, napakah pina ungut-ungut, ungut-ungut. Jar kita, napa garang ikam ni ungut-ungut? Aku jar handak babini. Menapa jar kita? Jujuran kurang 5.000. Nah, lakasi nah ikam babini, ni 5.000 kubayari. Kada bahutang kubariakan ikam. Umanya himungnya, baambung inya kada kaganang lagi lawan palapun di atas tahangkup bincul. Kaya himungan itu kaina himungnya nang itu nah jadi kawan kita kaina di alam kubur. Nah, kita ni mampu menciptakan itu, apalagi nang manjinakakan kita di alam kubur. Oh, banyak membaca Quran. Kan doanya ada, Allahumma ij'alil Qur'ana lahu fi kuburihim munisa. Jadiakan ya Allah Quran nang inya baca-baca samalam nah Tuhan ai jadi hiburannya di kubur. Nah, bacaan Qurannya nang samalam jua pang didoakan supaya jadi hiburan. Amunnya urang kada ada membaca-baca Quran, bang, kada ada hiburan. Nah, bila kita ni mampu kaganangan kubur, kita isi kaina kubur itu dengan sadakah jariah nang tarus mangalir di kubur. Kada kawa harta kita, kada kawa ilmu nang manfaat, kada kawa ilmu nang manfaat anak buah kita didik supaya inya jadi hamba Allah nang saleh, nang salehah. Karena bila anak kita bibinian kita didik, hakunnya babakti lawan lakinya kaina karena didikan kita, maka baktinya lawan laki membuat kita merdeka dari api neraka. Nah, ini nih. Masya Allah. Nah, surga tuh ada ini model kaya kada tatahu lawan kubur kalakuan. Kada tatahu. Bulan Ramadan urang mangajian di sini takuliling, jauh nang mambari bilung kalangkang langgar. Jauh nang umpat turun mangaji, mambari tatahu jak malah muar paling jar miknya nang itu nah ka bawah barumahan. Hah, dimapa? Mudahan salamatan kita barataan. Dua udah. Nang katiga, wa arda rabba. Selalu berkutat mencari ridha Allah. Nah, jadi pantauannya ni kaya apa? Inya ni salalu di dalam rida Allah. Batamuan lawan kawitan. Kaya apa aku anggaran dapat rida Allah batamuan kawitan ini? Oh, jadiakan kawitan rida lawan kita. Nya ada kawitan ini, bah, jar si anu datang, jar sakit kepala aku, jar. Jar kada bahutang, jar, napakah tu kaina maulah wal. Asa handak kapahumaan kawitan mandangar saurang datang. Ini kada ada rida Tuhan di dalamnya. Batamuan lawan kawan, kaya apa di tengah-tengah kawan ni kita dapat rida Allah. Pokoknya kita ini orientasi hidup kaya apa mengait rida Allah, bukan rida makhluk. Amun rida makhluk ni kada pernah selesai. Tuhan haja gin dipadahkannya baanak. Rasulullah haja dipadahkannya gila. Kada pernah selesai lawan makhluk. Nang penting apa orientasi hidup kita ini, kita selalu dalam rida Allah. Minimal kita berdoa. Bila berdoa, Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah wa a'udzubika min sakhatika wan nar. Maka surga mausul lawan Tuhan bila membaca itu tiga kali. Ujar surga, ulun Tuhan ai lah milik. Ulun milik si Pulan bin Pulan itu. Ujar neraka pulang, Tuhan, ulun jangan dibuat Pulan bin Pulan itu. Makanya ratib Haddad itu hujungnya itu nang dibaca tiga kali. Nah, ini mestinya kita amun handak mengetahui apakah hari ini pagi sampai sore hari Allah ridha lawan kita, minimal jua kita membaca raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi sayyidina Muhammadin nabiyya wa rasul, tiga kali sampai sore kita dalam ridha Allah. Jadi amun memang kita hari ini nah dasar Tuhan handak meridai, walau mangqadha subuhnya jam 9.30, tatap membaca raditu billahi rabba tiga kali. Nah, malam kaina pulang, imbah asar kah, imbah maghrib kah, imbah isya kah, baca pulang biar sambil bajalan, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasulah. Kita di dalam ridha Allah. Mati kita malam itu, mati di dalam ridha. Tetapi amun Tuhan kada ridha lawan kita, lisan kita ni terkunci untuk membaca itu. Mudahan Allah tulung kita. Hafal berataan ini udah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasul. Ada ulama menambahi pulang wa bil Qur'ani imama. Kada usah nang itu, itu kada muktamad, nang tadi tu aja nah. Nang muktamad, nang ada nih kada tabaca, nah itu pulang kita tambahan, makin bemauk kena. Kapan ini? Nah, bimtisali amrihi wajtinabi nahyihi, dengan menjunjung perintah Allah, menjauhi larangan Allah, qabla ayyalqah, sebelum inya wafat, sebelum inya mati. Yalqah ay bil maut. Tarus kita tiga hal ini. Kada bangalih. Nah, ini kepada macam-macam kebaikan. Sebelum dunia meninggalkan kita atau sebelum kita meninggalkan dunia. Dua, kita ini menjadikan kubur kita itu makmur. Dengan memasukkan kebahagiaan ke orang. Jangan menyakiti orang. Karena menyakiti hati orang nang beriman, ini satu riwayat, dosanya lebih ganal daripada menghancur Ka'bah 70 kali. Jadi Ka'bah ini nah dibangun orang, datang pian, pian hancur sehingga orang kada kawa lagi memulai tawaf Aswad. Hancur Ka'bahnya. Dihancur pian pulang sampai 70 kali mahancur, kaya apa dosanya itu. Nah, menyakiti orang beriman, hatinya lebih ganal dosanya dari itu. Kenapa? Karena hati orang beriman ini tempat makrifat kepada Allah. Pian hancur tempat makrifat itu. Kaya apa dosanya? Ini hanyar orang nang beriman aja hanyar. Kaya apa amun kawitan? Ayo. Kaya Kaya apa amunnya ading atau kakak dangsanak? Kaya apa amun tetangga? Mudahan Allah pelihara kita berataan. Nah, kubur kita makmurakan, membaca Quran kah? Sesuai level kita. Level kita aja bapair kah membaca Quran. Amun urang nang kari, haram hukumnya itu. Karena inya kari, pian kada kari. Lalu ai nang gunnah, kada idgham misalnya, kada bedengung. Nun mati bertemu kaf nang mestinya dibaca ing, sidin baca in, level pian tetap berpahala untuk level pian. Tapi amun level kari, dosa itu. Jadi jangan pian ini diulah alasan kada membaca Quran karena belum belajar tajwid. Sambil kaina belajar. Ini aku kan membaca in nah, inqalabtum, inqalabtum ini kaya apa? Oh, jar nang kari, ini amun kawa julak kaya ini, ing dibaca. Ini ba ini qalqalah sugra ini karena ini kada di akhir kalimat. Karena ba nang mati itu qalqalah, bemantul sedikit. Nah, oh, jar sidin, kaya apa garang anu, nah, baca pian, no, dibujurakannya, baya ka rumah tabulik pulang ka asal, tatap bapahala. Itu kaina jadi hiburan pian di kubur. Nah, bila pian kaitu di akhir kehidupan ini nah, mulai kaitu, mati pian, dasar surga ampun pian. Nang sakit ini bakasnya rajinan menuntut ilmu nang kaini nah, baya handak mati ampih. Mok beneran. Naudzubillahi min dzalik. Nah, kemudian perkataan yang ke-20 dari Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Seperti apa Sayyidina Ali ini membicarakan tentang bagaimana dasar-dasar untuk kita mencapai Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah, gilirannya wa qina adzabannar. Ini akan kita bicarakan wa insyaallah pada pertemuan yang akan datang. Wallahu a'lam bishawab. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فيا أيها المشتاقون إلى رؤية جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, la quwwata illa billah.